Si du haut de tes sommets enneigés comme du plus profond de tes océans, tu nous surprends, pauvres mortels, à détruire jusqu'à l'essentiel avec tant d'acharnement, ne me demande pas pourquoi de notre part tant de folie jusqu'à en détruire l'essence même de notre vie. Tu ne comprendrais pas. Si tu entends ceux qui visitent sans cesse tes plages aux galets maintes fois retournées, tes collines aux alpages fleuries, tes montagnes dressées, s'ils se cassent la voix de tristesse à te voir par endroits si malmenés, torturés, martyrisés, déchiquetés, ne me demande pas pourquoi de notre part tant de haine jusqu'à en ternir les couleurs de l'arc-en-ciel. Tu ne comprendrais pas. Tu vois bien, contre les pluies acides, les nuages toxiques, les dégazages assassins, les engrais, les pesticides et les égouts malsains, ta biodiversité ne devrait son salut qu'à une poubelle jaune sur le dessus, à une cuve pour récupérer le verre, à la présence d'un composteur au fond du jardin. Tu cherches à comprendre. Cette réponse, en forme de prière, ne masque pas notre insouciance, mais cache, en fait, une certaine souffrance due à notre impuissance à arrêter. Que dis-je? À ralentir le laisser-faire. Car devant la menace des satellites vagabonds, de la déforestation, des bombes à fragmentation, du gigantisme, du matérialisme, des OGM et du nucléaire, mentir à nos enfants devient suicidaire. Tu cherches toujours à comprendre? Pourquoi de notre part tant de volte-face, tant de mépris, tant de paperasse, si ce n'est pour mieux emmêler les chevaux de nos propres délits, et ainsi nous donner bonne conscience. Aujourd'hui, l'évidence est cruelle, le goût amer, le soleil n'est plus éternel, et nos poumons se brûlent à ton grand air. Je te sens triste. Tu commences à comprendre? Tu vois, entre nous, c'est la loi du divorce. La bataille est devenue féroce. Et malgré les produits bio, ton naturel ne revient pas au galop. Oh, bien sûr, il y a le progrès, et puis il y a l'argent. Ah, l'argent. Il en faut bien pour avancer, même si on s'en défend. Mais ici, le mot fric claque comme un coup de trique sur l'ombre même de notre propre survie. Sauver la planète est un slogan, pas une action. Aimer la nature, c'est respecter ses lois, sans jouer les durs ni les gros bras. Ah, maintenant tu as compris. Ah, maintenant tu as compris et tu gémis. Et moi je reste planté là, pas fier de moi. Alors comment te rendre espoir et te dire que tout n'est pas perdu? Oh, je ne suis pas fataliste, ni pessimiste. Le combat par définition est optimiste. Mais je sais que mon cri volera en éclats si je ne dénonce pas les États coupables qui n'acceptent pas le commerce équitable, sabotent le littoral, refusent les énergies renouvelables, développent les déchets contestables pour les enfouir jusqu'au cœur de la terre. Je sais que notre action finira dans l'ornière si nous ne partons pas en guerre contre les régimes félons, ceux qui manient la mitraillette et le bâton, engendrant les conflits, les trahisons, pour mieux broyer les populations, les traditions, encourageant ainsi les déportations, les villes bidons, les gosses à l'abandon, la malnutrition. Oui, je sais tout ça, mais la planète a besoin d'une réponse. Au ciel, pas de frontières, avec tous, il nous faut trouver la défense. Tu es notre mère. Alors comme je ne suis pas moraliste, je ne tire pas sur le pianiste,
et en tout bien tout honneur j'en fais le serment sur l'heure. De mes passages il ne restera rien, juste un peu d'herbe couchée, que la rosée du matin aura tôt fait de raviver pour offrir au prochain un coussin de campanule de gentiane et de reine des prés. Tu souris, ô toi ma terre?